Suriye'de son günlerde cereyan eden hadiseleri endişeyle ve dikkatle takip ediyoruz. Bu olaylar gerçekleşirken Suriye Diyanet İşleri'nin camilere gönderdiği bu hutbe bu endişelerimizi daha da arttırmıştır efendim. Hutbe Kur'an-ı Kerim'in Enfal suresinin 9. ayetiyle başlıyor ve Kürtlere yönelik saldırıları futuhat olarak nitelendiriyor. Eğer Suriye devleti Kürtler katledilirken Enfal suresini anıyorsa bu basit bir siyasi retorik sayılamaz. Bu bir soykırım çağrısıdır. Çünkü 80'li yıllarda Saddam Hüseyin'in Kürtleri katlederken nasıl Enfal suresini gönderme yaptığı hala hafızalarımızdadır. Eğer bu sure Diyanet İşleri Başkanlığı'nca futuhat, tekbir ve cihat çağrıları söylemleri arasında tekrar ediliyorsa Suriye'nin kuzeyine yönelik harekattaki niyetini de bize göstermektedir.